gong mbenc jienv gong, mbuo seix mangc gaax naaiv mbuo mienh benx haaix wanc. Mangc jiex ndaauv oc, yie mbuo seix naaiv. Nor bun nduov waac yie mbuo nyei bieiv hnangv gorngv siou mbuo domh zuangx mbuo heuc hnangv nor, ceix Iu-Mienh waac gorn oc, fai yie mbuo heuc CMG, yie mbuo benx nduov wuov siou liouh mienh waac caux zunh mienh nzaangc nyei guanh oc. Hneiv duqv buangh doic. Gorngv jienv mbuo maah, gorngv jienv mbuo. Yie yiem nduov wuov แผนก ของ CMG, yie tov mienh muoz-doic maaih ziangh hoc daaih njaaux oc. Ih hnoi caux njang hnoi oc. Naaiv se mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei douz-zong fai mbuo mienh guei-jeiv leiz-nyeic, waac nyei jauv la'haaix, siou liouh nyei jauv la'haaix, mbuo zuqc nzipc torngx jienv mingh wuov ndaangc oc. Sang gorngv jienv waac liuz nor mbuo daaih dingh lorqc, mbuo jiez gorn seix hnangv. Ih hnoi mbuo nyei wuic yietc zungv naaiv, tov yietc zungv daaih mangc daaih njaaux mangc mbuo nyei wuic naaiv oc. Yie naaiv heuc Saan, yie zoux ส่วนของมูลนิธิ เป็นประชาสัมพันธ์ Ih hnoi เชิญชวนทุกคน oc, laengz zingh camv. Hnangv nor se mbuo seix nzengc mbuo naaiv oc, seix nzengc mbuo naaiv liuz nor mbuo dingh, liuz nor dangh mv taux yietc norm ziangh hoc nor mbuo za'gengh jiez gorn. Jiez gorn naaiv nor se maaih mbuo gorngv maaih 70 lengh laanh mienh yiem naaiv oc, gorngv taux mbuo mienh nyei douz-zong la'haaix oc, hnangv nor siou liouh taux mbuo mienh nyei waac la'haaix fai haaix nyungc. Laengz zingh oc, hnangv nor se tov jiex zuqc naaiv. Hnamv daaih ih ganh zuqc buon deix nyei dorn daaih ninh haaix ndau nyei. Buon oc.